Halo, hello guys, welcome back to my vlog Animal Ray. Jadi kali ini ayam-ayam saya lagi sakit, ngorok gitu ya guys, ngorok terus diem gitu guys. Jadi kalau solusinya kalau ayam udah ngorok terus ditambah diem gak mau makan, langsung diberikan prason. Ini prason ya guys, obat prason. Nah waktu itu ayam saya yang ini biar telur hijau waktu itu sakit, dikasih prason ini sembuh guys, langsung sembuh seperti itu. Nah ini kita coba yang ini lagi diem aja nih jenis mangon, dia tuh diem aja terusnya sepertinya ngorok juga, jadi kita langsung kasih aja prasonnya sebelum terlambat. Kalau udah terlambat biasanya susah pengobatannya. Nanti kita bakal review kembali ayamnya udah sehat ya guys. Nih langsung kita kasih aja, sama ini ayam serama mau dikasih juga. Oke guys, lihat yang lain mah tetap sehat-sehat ya guys. Nah yang ini duduk ngurung aja guys, lihat. Tuh mukanya juga udah pucet ya guys. Langsung kita berikan prason aja. Ini ayamnya udah dikasih prason ya guys, langsung kita lepas aja. Ayamnya masih agak sehat sedikit gitu, tetapi udah mulai gejala-gejala mau sakit guys. Jadi kalian kalau mau ngobatinya waktu dia sudah gejala mau sakit itu langsung diberi prason. Lebih baik di sore hari, ini saya berinya pagi hari, berarti besok nanti sore nggak usah dikasih lagi guys. Jadi cukup sehari sekali. Pengobatannya selama 3 hari sampai 5 hari, nanti diberhentikan saja, pasti ayam juga sudah sembuh. Kalau masih belum sembuh dalam 3 hari sampai 5 hari tersebut, jangan diberikan lagi prason, karena prason ini antibiotik ya guys, jadi nggak boleh banyak-banyak diberikan. Oke, mungkin itu aja vlog saya kali ini ya. Jangan lupa klik tombol like and subscribe nya ya guys. Thank you, bye bye.